Ou te tulai i le ava tele ma le faaaloalo e tatau ai. Faatulou foi i le maota tapuai o le Atua. Faatulou foi i le aso lenei faapea le lagi lea, tulouna lava. Le mea muamua, faafetai atu i lau Afioga i le Aoee. Ao la ee a le Malietoa Taulapapa, lau faasaosao i le maota i lalo nei e, i lou afio mai ma lou amanaia o lenei aiga aemaise se tautua faale-auau a le fetalaiga ia Muavasa. Ua toe tata'i lou loto ma lou mafaufau i le ava lea na faaigoa ai le tama lenei. Ina ua taunuu mai le malaga a Malietoa ui i Tualagi, sa faatafatafa mai ai le Punialavaa. Ae oo ina ua logo le Malo tetea, na fai atu ai Tuliaupupu i le Malietoa, sau e tuutuu lou sa i gatai. Agai atu ai laia lea ma mapu i Fagalele, auā ua lutia i Puavaa ae mapu i Fagalele. Ae fai mai le falefia o alii, sau e toso lou vaa i gatai, ma tuutuu atu i le muaava seia o ane i laua lo la toalua e ta'itai atu le sa o le Malietoa. Le igoa o le ava e taua ma mamalu o le muaava sa o le Malietoa. O lou igoa Leiataua Savea le Uluai Alii, e tele i ou igoa Soalo, Mulitalo. Ae ou te molimau i le ma mafutaga ma le tofa ia Muavasa. O se alii e sili ona pele i o matou loto, pei ona molimau le matou tuafafine ia Tagaloamatua. E faamemelo i ai o matou loto ona o le alii o Leiataua Tauiliili ae ma le Malo Haseni o le fitafita a le Malo tele o Amerika e tupulaga lelei, e toeitiiti foliga faatasi, e amio faatasi, e lanu faatasi. Ua ou manatua lava, a fai le toniga o le Kolisi o Samoa ma le toniga o le Vaimauga, ona ou lea o le aualii lea i le aoga, ae le u se aoga. E maulu le pupulataga i luma mai o le fale o Siaki ma Susana i aso ia, ona taooto ai lea i lalo i i, e fai ai la meaai ma momoe. Ae ona ua alu atu ia moe i malae ma pea i le ulu, tilotilo ifo i lalo, e lua toniga la e taooto lelei ai i lalo o le pupulataga, o le toniga a le Kolisi o Samoa, Aseni, ma le Vaimauga ia Muavasa. Na avea nei aualii o ni uso pei o se fanau ia te au, o le ulumatua o le fanau toatele lea a Lavea ma le uluai alii Fapale. Ma e sa avea o se vaega ou te usitai ai ma ou onosai ma faapalepale i amio a laualii ia, ma avea lava o ni uo pele, o ni fanau, o se fanau e pele ia te au. E molimau i tatou ai. E le mafai ona ou le afea Muavasa, faapea foi ia e malolo Luvai i so o se malaga. O le alu, o le sau, o le mea lava e tasi. Ina ua gasegase ma siimai atu, o maua ma lou tuafafine ia Teo Galeai Papalii Marilyn sa feagai ma le uso. O foi ina manuia ma toe foi mai, o le mea lava lena. Le tatou aiga, faafetai atu i lo outou agalelei, aua o le tala lea ou te faia ia Fofogamua ma Tagaloamatua, le uluai alii. Ia outou alolofa ia Muaimalae, ia outou alolofa ia Tuilaepa Misipusi, ia outou alolofa ia Malo, aemaise foi a Fofogafa ma i latou uma le uluai alii Peni Aisea. O tagata nei o lo o i totonu o le tatou aiga o lo o outou tagoau i ai ma outou nutimea, o matou ia i fafo. O se mea e maua mai fafo, o se mea mau e faaopoopo i la outou tautua. A lea ua valaau i ai le Atua i le toatele o i latou, ia a o maaleale alii taitai o latou soifua. Muavisa, faafetai i lou nonofo i lo matou tina. O tala ia ou te maua i aso uma ma ou faamaonia. O outou uma o lo o tautua i lo tatou aiga i le maa ma le malae o le toto. Faafetai i la outou tautua, le uluai ma le uluai ma le Aiga Sa Leuluai e Ili. Ia tatou manatua mea lelei sa faia e Muavisa mo le tatou aiga, a ia tumau. Ou te taunuu mai i le vaiaso na se i mavae atu nei, ia, maasiasi mai le tina o le aiga, ona ua faanoanoa lava ua ou te i le leva o le po, ia a ua tavili uma atu tagata nei o lo o nonofo i inei e aofia ai ia Fogamua ma Tagaloamatua. Fai mai, ia ki mai a outou speaker, ioe, o le a fai atu le mavaega a le uluai alii faapale le tatou tina ua fai atu talofa e i le vaivai tele o lo outou faatuatua ma lo outou talitonu i le Atua. Ma o lena o le a vaivai atu ai ma le tatou tina i tou mea valea na e fai. Ia, na ou talanoa mai i lou tina, ae ou toe lele mai le isi aso na soo. Fai atu, mama, o ai le faaaliga na aumai e le Atua ia te au, e le i taitai oo i lou taimi. O le au vaega ia e faaloto vaivai ia te oe, ua ala ai ona e fai mai, ua e fia alu foi ma oe ia. Ia lea na e fai mai ia te au, na fai lau miti pei se faaaliga, ua e vaai i le agaga o sou alo ma lavea, o mai tutū mai ma tauvalaau mai ia te oe, fai mai, sau loa, sau loa la. Ua outou silasila i ai i mea a le tiapolo, fai lau alii na ma ola agaga, a toe o mai ma e vaaia i lau miti, na e fai lea i ai, oi fai se lua mea aoga. Pe te lua o te lua talai i le parataiso o mea o la e falepuipui ai agaga o tagata leaga, ae lua mai e tauanau atu oe le i taitai lava lou taimi. Ia ua talitonu i ai si ou tina, aua na ou tago faamatala i ai. E 3 o vaiaso, e le i ai se matou epikopo i le matou alota i Niu Sila. Ae te i ua ou alu i le Aso Sa lena i le lotu ona ou fai loa lea i le matou vasega o le Au Pilisitua. O le a le mea ua tuu ai faapea ia tama le tatou alota e leai se epikopo? A na ou usiusitai i Tulafono a le Ekalesia ma ou tausi i poloaiga a le Ekalesia, ua leva ona ou epikopo po ou te peresetene foi o le Palemese, o le o le siteiki. A o lea lava la e saofai le isi uso i ou autafa ou fai atu loa i ai, Brother Williams, tapena mai, o oe le epikopo o le a tofia. Oo i le vaiaso fou, ou te alu atu i le lotu, ae faamanuia loa, o le epikopo fou lena o le Uaroto. Ua talie loa la lau alii fai mai, sau lava le solitulafono lea na sau tofi le tatou epikopo a o lea tatou te nonofo. Ae leai, o le musumusuga lena o le Agaga o le Atua. Fai atu e le tele tele ni Tulafono ou te solia, na o le faitaaga lava ma le upu a le potu. Ou te le fasioti tagata, ou te le talapelo, ou te le faia nisi mea ma gaoi ni mea faapena. Ae a alu le talia, ia, ia taualuga ia lenei aso, le malaga a lo tatou uso i se tala tatou te fiafia ai ma tatou talie ai. Ma uso ma tuafafine ua o mai e masani, paolo ma gafa, sililagi, lilagi ninili ma lilagi sisili. Ia, o lea ua tini toai i totonu o le Maota lenei ma le malae i Ulumaa, ia, o tatou aiga, alofagia e le Atua, maua le agaga faamafanafana. Aemaise foi o tatou taitai o lo o sao atu i luga nei, faafetai Bishop Sooalo ua tatou toe feiloai ai. Faia lenei molimau. E moni pea le Ekalesia, e le mafai ona sese le mea lena. E sui le ava ae le suia le Ekalesia. Ia, alofa mai le Atua aua e lua tusa so tatou manuia. Ia, ma faamagalo foi so tatou faaletonu. I le suafa o Iesu Keriso. Amene.